Angelus Domini hic nuntiavit Mariae. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ecce ancilla Domini. Fiat mihi secundum verbum tuum. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Et Verbum hic in carno factum est. Et habitavit intra nobis. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ora pro nobis, Sancta Dei Genitrix. Oremus. Gratiam tuam quaesumus, Domine, mentibus nostris infunde, ut qui angelum nuntiante Christi Filii tui incarnationem cognovimus, per passionem eius et crucem ac resurrectionis gloriam perducamus. Per Christum Dominum nostrum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Requiem aeternam dona eis, Domine. Et requiescant Requiescant in pace. Amen. Vogliamo salutare Sua Eccellenza Monsignor Virgínio, Vescovo di Coimbra in Portogallo, già Rettore del Santuario di Fatima. Benvenuto, Eccellenza. Muito obrigado por esta visita à Casa da Virgem Santíssima. O senhor foi também reitor do Santuário de Fátima. Celebramos o centenário este ano, é uma grande alegria tê-lo conosco e que também seja sua oração para este povo aqui de Nazaré, os cristãos que vivem nesta terra, todos os peregrinos que todos os dias visitam e santificam também com a fé este lugar santo. Pedimos também que o Senhor reze pelo nosso povo da Síria, que tem tantas dificuldades. Dominus.